Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum ila akhirih. Sadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Akhinal mukarram, Bapak Tuan Guru Haji Muhdar yang kita sama-sama muliakan. Bapak-bapak ustadz, tokoh agama, hadirin jamaah pengajian yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu sehat? Bapak sehat? Ih, maka ketuan sehat, bapak keduk. Bapak kena milih kepeng, milih. Kali sekali, ibu sehat? Bapak sehat? Ih, alhamdulillah, ini yang harus kita syukuri kepada Allah. Karena di antara kesekian banyak dengan saq irup leq dunia niki, araq saq masih sakit. Karena enggak-enggakne modal te irup piaq dekat juk Allah, hanya umur kance sehat dait sempat. Baruq pelungguh senamian sampun berikrar sehat. Berarti untuk membalas ikrar sehat niki adalah hanya satu-satunya cara, harus kita bersyukur dan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daweg senenten man temulai melanjut ke pengajian nanti, bareng-bareng ucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, iya. Apa-apa yang pulih leq Allah, biasakan diri mengucapkan alhamdulillah. Kadang-kadang digoda oleh setan, enggak taoq mele bersyukur, lamun saq mauq lueq. Lamun mauq kediq ngerumun ngeremen. Kediq mauq 600 tebeng BLT, coba sejuta. Coba sejuta, padahal 600 momot-momot mauq, sejuta milik tiang pelinggih de senamian. Nah, silaq mangkin berkaca di dalam diri. Unzur li nafsi. Pandanglah kehidupan diri kita mangkin. Saya ini walaupun sudah tua tapi masih hidup. Timaq jaq toaq masih tao benasiq. Timaq jaq toaq masih tao lalo ngaji. Timaq jaq toaq masih tao lalo sembahyang. Ini yang harus kita syukuri, nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak terhingga kepada tiang pelinggih de senamian. Salah satu cara membayarnya hanya ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ingat, enggak-enggakne leq dalem irup niki, sai-sai mele irup solah, sai-sai mele irup bahagia leq dunia niki, enggak-enggakne yaq negaweq hanya amal soleh. Napi? Amal soleh. Bearan amal soleh, ngaji amal soleh, bersedekah amal soleh, beruwung amal soleh, lalu berjamaah amal soleh. Inilah amal soleh yang harus kita kerjakan dalam hidup ini. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi sudah dibahas tentang Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang beketuan leq pelungguh de. Kangen de Nabi? Kangen de Nabi? Aku rindu kepadamu. Kepada Nabi, ndeq pade pelungguh niki, nggih. Aku rindu kepada Nabi. Iya, yaq tuni niki. Laguq kadang-kadang kita rindu kepada Nabi, abot beselawat juk Nabi. Kadang-kadang abot beselawat juk Nabi. Dengan beselawat, ite kunci biwih. Allahumma shalli ala Teketuan siq jemaah kembe ndeq beselawat. Ade kadu, teuni, ade prek. Allahu Akbar. Nah, niki Bapak saq tenaq beselawat, beleq-beleq unin beselawat niki. Karena Nabi, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya marrah." Sai-sai bace selawat juk aku sekali, yaq bacean selawat juk nie 10. Lamun 10, 100. Lamun 100, 1000. Kan ie jaman mangkin. Wikan de WA. Nah, ibu-ibu jaq dendeq wikan, silaq nggih. Nah, SMS silaq nggih. Lamun saq bajang-bajang jaq WA. Lamun nge-WA sekali juk Nabi, ting, ting, ting. 10 tebales niki. Adeq kene leq Nabi, "I love you." Napi basen Nabi, "I love you too, I love you too, I love you too," 10 kali. Masya Allah. Laguq ite goyang SMS Nabi. Ini mandi telupaq siq Nabi. Kadang-kadang ite sibuk. Lamun tegal HP, timaq ndeq benasiq masih payu. Laguq lamun suruq beselawat sakit gigi. Ayo nek ngesah tiang niki, kadang-kadang HP niki, ya Allah, merusak. Disuruh zikir tidak mau, pegang HP enak. Disuruh salawat tidak mau, pegang HP enak. Kalau lamun Al-Quran disuruh, madeq Al-Quran ndeq muah tulah. Lamun HP madeq timaq dateng kopang tulah. Apaq madeq HP, takut tebace SMS siq senine. Kadang-kadang barang niki, nggih. Nah, iya, buat kalau ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki mangkin. Biasakan diri di Maulid Nabi ini adalah berselawat kepada Nabi dengan sebanyak-banyaknya. Bila perlu melebihi 3000, melebihi puluhan ribu. Karena sai-sai bace selawat 3000 leq hari kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajib, diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ape sampun meleq yang wajib teicanin siq Allah Subhanahu wa Taala. Sadu jamaah. Lamun ndeq sadu, baraq ni Nabi. Nek Nabi kene meno niki nggih. 3000. Mangkin, Allahumma shalli ala Muhammad terus 3000 masih sandi bau. Soalnya pinaq renggi opak-opak, Allahumma shalli ala Muhammad 3000 wasilah niki nggih. Nah, mangkin silaq mengawali pengajian ini kadin saq wayah etan lalo, saq ngoam, kadin saq engkah ngoam, kita bersalawat 10 kali kepada Nabi. Dengan ucapan salawat yang biasa dibaca ketika kita berzanji. Nggih? Salawat bareng-bareng. Dendeq bae araq saq kunci biwis. Dendeq bae. Dendeq bae. Bila perlu beleq-beleq kunci niki nggih. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu Tenanglah hidup ini. Mai idah. Baraq idah saq baru bedait kance beraye. Betul, saling SMS. Mauq bedait, nodol leq perempatan, ngumbe cemoh deh. Iyalah mangkin. Karena orang yang cinta kepada Rasulullah, lamun kayun dekat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanya salah satu caranya adalah banyak-banyak membaca salawat kepada beliau. Di pagi, di siang, dan di malam, agar Rasulullah eraq di mele jelo kiamat, oni laeq saq girang SMS keno. Nah, iya, mangkin becerite, berembe jaq rue. Nah, meno, becerite lan meni no rue. Ade mele bedait, dede kance cewek misal. Berembe jaq rue. Ko bagus suare, dede HP. Bedait-dait di bani kita. Iya, tak, niki dah. Mele. Mele cinta juk Nabi. Laguq tiang pelinggih senamian, ndeq duah beselawat, kan, ndeq duah karyean. Ciri-ciri daripada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laeq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir leq dunie niki sampun diceritakan sejarahnya. Namun bagaimana tiang pelinggih senamian wikan hari ini? Kadin saq taon jelo niki bahwa ie kembe ampoq aran Muhammad. Arifin gamaq yaq narang. Iya, gamaq yaq narang kadi salah sai. Arifin. Karena mangkin lueq dengan jari nabi, nabi ceceh, uning kena diri niki. Lamun milih aja pindah-pindah kepeng, tao jari nabi. Karena kenapa Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ia ngumbe apa teparan Muhammad. Lainan be yaq narang. Musaib be ngaran Muhammad. Karena ite niki kan kadang-kadang teparan isiq amaq, teparan isiq papuq. Laguq jaman mangkin ganteng boy aran kanak-kanak niki. WA kance YouTube. Ini wah beketuan juluq ulama jaman mangkin. Sai-sai milih teparan aran. Aga unin paran niki silaq. Helen Separingga unin paran niki silaq. Nah, iya mangkin niki silaq nggih. Aden samikan niki kenapa Nabi besar Muhammad diberikan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kance sai be ngaran Muhammad niki? Saq be ngaran Muhammad sallallahu, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq pertama adalah malaikat Jibril. Ingat-ingat, saq be ngaran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah malaikat Jibril. Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha, "Innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah, wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan, li'annahu satuhmadu uqba." Wa utiyat ummuhu fil manami, kedatangan ibu meme isiq Nabi Muhammad kenyeken mesare isiq malaikat Jibril. Faqila laha, malaikat Jibril bebase juk Nabi aran juk ibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah." Eh Aminah, kenyeken betianan Sayyidul Alamin adalah Sayyidul Alamin wa khairul bariyah, dan sebaik-baik manusia, sebaik-baik makhluk. Wa sammihi iza wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah. Mula mun lahir aranan ie Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril saq be ngenarah. Kok sekena meno. Nah, niki nggih, ite jaq sayaran, Amaq Dolan. Niki nggih. Nabi Muhammad, malaikat Jibril, icane naran niki. Si kedua, sai be ngenarah. Dato Abdul Mut, sai Abdul Mut. Mudah-mudahan pelungguh senamian kita semua jadi Abdul Muttalib, amin. Dan Abdul Muttalib mame niki nggih. Abdul Muttalib artinya orang-orang yang menuntut ilmu. Makin tebahak sang silaq niki nggih. Laeq zaman jahiliyah, lamun araq dengan betian, kari seminggu niaq nganak, tekumpulan RT, tekumpulan RW, tetempuh Pak Kadus. Enggak tetempuh Pak Kadus, PLT doang. Lamun araq dengan betian niaq nganak kari seminggu, empuh tuan guru. Empuh undang tuan guru, empuh Pak Kadus, empuh RT. Zaman laeq ie entah, laeq zaman niki, zaman jahiliyah. Laeq, zaman laeq, lamun tiap be ngaran kanak, ngumpul selapuq iliq gubuk niki. Akhir ape ne tiap paran anak ni? Ape ne tiap paran? Bijan Aminah ni. Napi unin datoq, basen datoq Abdul Muttalib. Ya paran aran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dah, gedek dengan jahiliyah. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu apa ndeq aran niki? Abu-abu silaq niki nggih. Abu-abu niki gedek selapuq niki. Napi unin tekene datoq Abdul Muttalib, "Ma hamalaka ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Ya kembe ampuq maparan aran Muhammad? Wala asma abaka wala gomik. Ndeq naraq aran amaq kai aran Muhammad. Ndeq naraq aran papuq kai aran Muhammad. Ndeq naraq aran baloq aran Muhammad. Ingat-ingat, lamun ndeqman lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeq naraq aran Muhammad. Ingat-ingat. Nabi doang. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni naraq. Mangkin naraq aran Muhammad. Muhammad Arifin aran niki nggih. Napi arti Muhammad saq gagah kemaren nggih. Iya jajuluk deh niki nggih. Iya niki silaq. Lamun ite lain. Iya kembe ampoq maran Muhammad, ndeq naraq aran lain, wala asma abaka wala ummik, ndeq naraq aran amaq, ndeq naraq aran papuq, ndeq naraq aran baloq lain. Napi basen Abdul Muttalib? Arju an tuhammidu fis sama fil ard. Kadin saq melet aran Muhammad ni kadin saq jari dengan terpuji leq langit kance leq bumi. Mu terbukti. Napi terbukti? Mangkin ite semele-mele taran kanak. Mele. Sampun kawinan sekali niki, daun niki nggih. Seven Regen Spenten. Ndeq tao sebut, dia jari wali sampai nulis niki silaq. Nah, mangkin bapak, papuq, ketuan tiang saq araq niki belajar dari Maulid Nabi ini, berikan nama anak dengan nama-nama yang bisa terpuji. Ahmad Abdillah, lamun nine Aminah Zurah, lamun engkah Aminah, ino kone mempoh dengan. Ai dah gedaq niki silaq. Lamun aran Aminah, mino ni tempoh dengan kali sama itu ni tempoh niki silaq. Nah, iya ruan niki nggih, bapak niki kasih nama yang baik. Karena al-ismu ainul musamma. Aran niki adalah menunjukkan daripada sifat, menunjukkan kelakuan. Apa saq kelakuan eran saq beli. Silaq baik. Lamun dengan bejigar, beram aran silaq. Sugul leleq TV penjahat jari niki silaq. Nah, iya. Mulai mangkin paran baik saq solah-solah, kadin saq tetu-tetu jari dengan solah baraq baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang terbukti mangkin Muhammad, Muhammad, uluk Muhammad. Karena sebuah hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afdalul asma ma ubbida wa ma hummida." Paling afdal aran adalah saq teumulai dengan Muhammad dan Abdillah atau Abdin. Abdul Muttalib, Abdul Qasim, Abdul Ja'far, Muhammad Arifin, Muhammad, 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 kadin saq insyaallah berjiwa seperti jiwa Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikilah kisah bahwa kalau ingin memberi nama, ikutilah sesuai dengan nama yang diajarkan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu tiang pelinggih senamian setelah kangen kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam harus bedoe ciri-ciri papat saq irup niki. Mangkin enggaq ie pinaq leq dalem irup niki, kadin saq bedoe ciri andeq ie bedait kance Nabi. Baraq ling tiang cerite saq baruq, mele bedait anu, jilbab beaq kadu. Mele bedait montor kuning kadu, kincu atas taoq. Jari ciri-ciri niki mangkin. Sai-sai mele bedait kance Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada ciri yang disebutkan di dalam Al-Quran. Yang pertama, asiddau alal kuffar warruhamau bainahum. Kadin saq saling kangen kance anggota pengajian, kance saudara kaum muslimin nembe pun taoq. Saling bantu tiang pelinggih senamian. Dendeq ndeq bekewaq kance batur. Dendeq lalo raos batur. Dendeq girang kerumunan batur. Kadin saq tetep sesama agama Islam niki ite saling rangkul kapung kaul leq dunie kance akhirat. Enggaq kan siq besiaq mangkin. Kepeng tanaq. Kembe ndeq bekewaq, buan bae tanaq kance kepeng. Enggaq niki engkah mangkin. Kadin saq asiddau alal kuffar warruhamau bainahum. Keras terhadap kafir dan ciri-ciri orang kafir. Mangkin dalem idup niki lueq kanak bajang. Bije jari tiang pelinggih senamian kadang-kadang ndim kayun tegur, ndim mele tegur, kadang-kadang lile tegur bije jari tiang pelinggih senamian. Ngaji jok retot bilang jelo. Laguq bije besentah. Bai beaq bulu. Oh, karena mangkin ya, ruan kanak-kanak niki men saq beaq men bejilbab, parah kita niki, nggih. La ilaha illallah. Wah, kayu kita cewek mau balik niki, mau paran turis. Kita den bedoe rong. Urung niki silang, nggih. Ini karena niki memang semir merah itu tidak masalah. Tapi kenapa diharamkan tasabbuh, menyerupai orang kafir? Enggak beaq bulu turis. Enggak beaq bulu no dengan saq haram jadah no. Iya, payu ni niki silang. Memang enggak no ni bedalil, Pak Tuan Guru. Bereng jaq anu sunat, bereng doang haram. Lamun beaq jaq anu sunat, teuni niki. Laguq kena dengan halil tasabbuh, menyerupai perbuatan orang kafir. Kah mangkin. Besentak, mame besentak, tau bali besentak, inget-inget. No, tu cakre tau saq, Om Santi Santi Om, muni niki silang. Ye, walaupun besentak, suruh no leq bali silang niki, nggih. Nah, niki keras. Mangkin bapak-bapak, silaq. Lamun pelungguh senamian, ajarkan bije jari tiang pelinggih senamian saq nine, tutup bulu niki. Karena eraq dengan nine yang tesiksa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tegantung bulu ni siq api, yang tegunting bulu ni siq gunting dari api, muyang pun teseduh isiq napi aran timah eleq api. Sai niki dengan nine saq pegitaq bulu toto lain. Met sai ngesaran teh. Toto lain neh. Semel anak kelemaq-lemaq kerap bulu kali saq taun mandi beli. Pura niki silaq. Sedia saq nyapu-nyapu menintah. Bejilbab kembe. Silaq mangkin ibu-ibu jamaah. Ite bejilbab. Bije bejilbab. Bai bejilbab. Karena aurat. Inget-inget, bulu niki adalah aurat. Kan iya sekitar. Karena saran dengan mame, silaq niki, nggih. Aku cerita sekediq rahasia dengan mame. Lamun wah mele dengan mame, padahal anu lengeq, laguq anu sing mele anu buit te uni. Saran dengan mame, Pak. Hari tua niki silaq. Ndeq jaq buit temen kanggo apa, men kanggo bulu ni saq solah anu, te uni niki. Nah, iya ampun tesuruq, tiang pelinggih senamian, tutup aurat. Minimal bulu wah silaq niki, bulu niki silaq. Dendeq saq kadang-kadang, jaq bejilbab. Laguq penggitan, dua buah dadan nu. Allahu Akbar. Jilbab saq beleqan kadu. Dendeq saq sereni saq jilbab, tandai barang. Niki silaq nggih, jilbab. Karena pakaian muslimah itu adalah dia tidak kelihatan bentuk tubuh daripada tiang pelinggih senamian. Sai-sai pegitaq bulu neleq dengan mame, eraq leq jelo kiamat, yang tesedut bulune siq api nerake, ente gunting siq gunting api nerake, ente seduh isiq timah daripada api nerake. Nauzubillah, summa nauzubillah. Niki, nggih, saq pertame. Sing kedue, tarahum sujjadan wa rukkaan. Lamun umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetepen ruku, tetepen sujud, tetepen gawe sembahyang. Tetep gawe, Ibu? Tetep? Dendeq saq maaf, tenaq ngaji jaq sakit. Tenaq sembahyang jaq sakit. Ayo ning ngesah ni biar, tiang isi pengajian tadi malam, niki gerie. Saran zaman mangkin, lamun inaq-inaq toaq-toaq lalo dunie jaq akhirat jaq sakit. Dinaraq dengan tenaq papuq leto ngaji ngojek. Ente lalo ngaji papuq, ente nang kadang-kadang, maaf, sakit ni, ndeq tenaq papuq, ye sakit dunie. Coba BLT, tekerap tebesai kali papuq, daripada sakit dunie. Allahu Akbar. Iya, tak kita niki, ayahanda. Silaq, begitu dia. Padahal ia sakit seteruk tu dalem. Ang baik kepeng 600, ketopong jok tu, napi aran? Jok tu dese. Oh iya, ning kena papuq. Side satak, aku satak. Main apa ni niki, nggih? Nah, iya, ruan niki silaq. Nah, mangkin pelungguh dah. Begitu mangkin. Kalau memang sakit, araq kepeng, araq keserahan, misalkan araq yang bebeng letih, dendeq penggitan, tetung sakit. Baraq cerite niki eleq rara. Karena dengan mangkin enggak nur paran pahale, kepeng, kepeng, kepeng. Eleq rarang laeq Mami Uti aranne. Mami Uti nggih. Kali abah jaq menggah naq bare uiq mule ye kesah laguq to beliau di banyu niki nggih. Karena rarang eleq niki nggih. Jaman ai almagfirullah Datoq Pancor ngaraqan ngaji leq rarang. Apa ninte naq Mami telalo ngaji? Apa temauq? Pahala. Ye unin niki nggih. Meni unin bejawab. Ye jaman mangkin niki nggih. Maaf, saq paranku pahala jaq beras. Lamun araq beras jaq ku lalo ngaji di araq jaq ndeq unin niki. Lueq dengan saq baraq niki silaq nggih. Nah, dendeq saq ite baraq ni niki. Ha, silaq ngaji niki yaq boyaq amal ibadah kadit saq teicanin irup solah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa man amila shalihan min zakarin aw unsa." Sai-sai gawe amal soleh, nine maupun mame. Baraq base Datoq Sawi niki, bantong maupun ndeq bantong, kurus maupun mokoh, kocet maupun beleq. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, yaq teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala irup saq solah. Ingat, irup saq solah. Ingat, ingat. Ndeq kepeng doang aran rezeki, sehat rezeki. Anak ndeq cerewet rezeki. Semame pacu rezeki. Senine pacu rezeki. Lueq nine ndeq wah ngaji. Payu tebeki selingkuh siq semame. Coba tetep ngaji doang, engkah neno. Bapak masih meno. Anak ten bejiga, side ndeq wah sembahyang kasing. Anak ngelawan. Ye doang lu namaq ndeq wah sembahyang. Mele lawan neno. Oh, ni niki. Amun pacu ngaji jadi semel. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Yaq teicanin irup solah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ciri yang kedua tadi itu adalah tarahum sujjadan wa ruk'an. Tegitaq dengan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetep penggawe ruku, tetep penggawe sujud. Karena laeq jaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiang becerite sekediq. Nggih. Dalam sebuah kitab disebutkan, kenyeke lampaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenyeke lampaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kance Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, kance telu jalan-jalan. Pelai kanak bajang, pelai jok Rasulullah. "Ya Rasulullah, ngiring tulung, tunas tulung." "Ape araq kamu ampoq pelai laloq?" manik Rasulullah. "Amaq mate, Rasulullah. Laguq ndeq naraq dengan mele bokos, ndeq naraq dengan mele pandiq, ndeq naraq dengan mele tukaq." Aneh. Araq dengan mate ndeq mele tebongkos, ndeq mele tanu, ndeq mele tukaq. Ya kembe jaq? "Maaf ya Rasulullah, amaq berobah jari bawi berang." Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu Akbar. Ai Rasulullah manikan Sayyidina Abu Bakar kance Sayyidina Umar. "Umar, Abu Bakar, lalo gitaq neto," manik Rasulullah. Dia melakingakin si Sayyidina Umar, tetu wah berobah jari bawi berang. Akhir tulak jok Rasulullah, tetu Rasulullah. Tedoang, mangkin saya doang, meno silaq. Lawan jari bawi berang, ya bawi berang masih silaq niki. Naik Rasulullah akhir, ya doang, anak lain niki silaq. Napi manik Rasulullah, tedoang siq Rasulullah. Apa ndeq unin tedoang niki, ndeq kapan doa niki nggih. Ndeq saq bace doa niki nggih. Demen tedoang siq Rasulullah, berobah malik jari manusie. Oleh Rasulullah mantuk. Demen doang mantuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tulak malik, tejauq jok kubur, demen yaq tetamaq, malik berobah jari bawi berang. Akhir teketuan, ape jaq gawe amaq melaeq? Ye unin tekene siq Rasulullah. Rasulullah yaq jujur eleq. Saq kirangen gawe siq amaq adalah tarikus salati amdan. Kereng tinggalan sembahyang, sengaje ndeq gawe sembahyang. Berembe-rembe kelelah sembahyang. Allahu Akbar. Timaq jaq encok-encok sekediq lumbar di sembahyang silaq niki nggih. Kan gampang sembahyang. Lamun ndeq tao nganjeng tokol, lamun ndeq tao tokol tindoq, lamun ndeq tao tindoq kedip mata, lamun ndeq tao kedip mata ate, lamun ndeq tao ate, laun tiang dateng sembahyang. Gampang, gampang Bapak niki. Nah, niki wasiat beliau juga kari mau undang, dateng wasiat niki. Nah, niki. Niki nggih, makanya jaga solat niki. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, "Ya ashabi, wahai sahabat, unzur, gitaq ni," manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia ruen azab eleq Allah, eleq nani sampai dengan yaumul kiamah. Sai-sai girang tinggalan sembahyang, yaj'alullahul khanaziril aswadi, yang tejariang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala bawi berang. Nauzubillah, summa nauzubillah. Mangkin jaga-jaga diri. Sila, lamun masih tao benasi, sila sembahyang. Lamun masih tao nganjeng, sila. Karena ia entan dengan zaman mangkin. Dia bilang, "Tenaq berjamaah, ndeq tao nganjeng, ngome jaq tao." No, si dua. Iya, bahasa aran manusia. Nah, iya, kita dan niki, ya. Termasuk kita kadang-kadang ampura niki, ayahanda. Kadang-kadang, ndeq tao sembahyang, ndeq tao lalo ngaji. Laguq tepekan bedait niki. Nyekel pelek manuk. Nyekel pelek dare. Jadi sakit, mama ndeq tao ngaji juk rektor. Dare boyaq teori niki, nggih. Nah, iya, ruan saq tiang niki senamian. Sila, ciri-ciri umat Muhammad niki sila gaweq sembahyang, sujada wa ruku'an, tetep gaweq sujud, tetep gaweq rukun, ditambah dengan amal soleh ketika tiang pelinggih senamian tinjaning kemampuan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cerita yang kedua. Laeq zaman Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Dengan pada barang tuan guru mangkin, yang mendarah dengan mati, ia tertunda jari takziah, jari talqin. Munggah yakin dia ini jamaah reto. Sai-sai ceramah talqin dene kerumun. Nang kadang demen beliau tuan guru, ditawaran dengan lalu manis no dia. Lemaq lamun mate, ini ndeq dateng tuan guru no lemaq. Ndeq jadi milih dateng, ndeq kayun dateng, laguq Allah tidak mengizinkan karena punggung wah kerumun. Iya deh, ndeq niki kadang-kadang ya, ampura niki dia memang tama. Napi kelompok-kelompok umparan aloe dengan tukang. Lamun girang ngerumun ya, ini tuan guru araq doang lumbar. Mbe lumbar tuan guru muda. Wah, araq undangan bejulu leq Lombok Timur. Sai suruh wah kerumun. Nah, iya, wah kerumun lain niki sila, nggih. Nah, iya, ruan iya, tiang pelinggih senamian makin. Jangan sampai tiang pelinggih senamian seperti itu. Nah, kenakan saq solat jenazah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nabi bikin takbir, arba'a takbiratin imam, Allahu Akbar. Ngeresek jenazah niki. Ngeresek. Leq dalem araq, rorororor, muni niki, nggih. Akhir tebuka jenazah niki, leq dalem jenazah niki ikin telilit isiq ular. Dimin wah telilit, tembin telilit, tembin tetemot, daraq. Nok saq tetemot siq beraye daraq niki. Ulah mot niki sila ketua. Mbe tatande rarat sila. Akhirnya seluruh dengan retot jelo niki sakit sembahyang, melen mate ulah niki. Melen mate ulah niki. Laguq atas kuasa Allah, ulah niki tao ngeraos. Napi unin ulah niki? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Engkembe ya mati. Aku ni tesuruh siq Allah. Yaq siksa dengan ni sampai dengan hari kiamat. Eleq nani eleq tekakoq sampai dengan yaumil kiamat yang tekakoq isiq ulah. Nah, sila niki ye ruan penyiksaan Allah. Oleh juk tiang pelinggih senamian saq kurang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betaken, beketuan Sayyidina Abu Bakar leq ulah niki. Eh, ulah, ye kembe ampun siksa dengan ni saq meni lalo? Namun masih bodak deh niki, nggih. Ye masih bodak ini. Ye kembe ampun siksa saq meni lalo? Ini masih bodak niki, nggih. Napi unin ulah niki? Araq telu dose mun gawe isiq manusie niki. Muq mangkin saq telu niki dendeq gawe nisi tiang pelinggih senamian niki sila. Artin dendeq bae tinggalan perbuatan saq telu niki. Saq pertame, wa hum nidaul azani wa lam yaji'u ilal jamaah. Manusie ni unin ulah, timan dengah bang, din mele lalo sembahyang berjamaah. Allahu Akbar. Mina diri gedo. Hayya 'alas shalah. Ini coba ketua apa? Kalau ngebang anak itu beda sekolah, ya uni kadang-kadang niki. Apalagi subuh, pengesah datok niki nggih, pengasah beliau. Lamun subuh, Salatu khairum minan naum. Saq mame-mame pekok telor. Sembahyang subuh sering pekok. Allah Akbar. Ya Allah. Nah. Nah, iya nggih, Ibu. Nah, nggih, ini Ibu dah berarti. Iya, memekok Ibu niki, nggih. Nah, nggih. Ndeq bapak memekok, Ibu saq memekok niki, nggih. Nggih, ini soal baru niki masuk, nggih. Jawab niki, nggih. Yang pertama, mereka dengar azan tetapi tidak mau datang sholat berjamaah. Lamun araq pokok masih tao lampaq, silaq yaq lumbar berjamaah. Mami-mami tiang yang sudah berangkat haji ke Mekah, yang pernah umrah ke Mekah, ye becerite leq toleq, anak, te unin, ampoq mauq sembahyang leq Masjidil Haram, jam 2 kelampaq, te unin. Mu eleq te jadi wah berjamaah. Allah Akbar. Mangkin, bapak mami-mami tiang yang sudah berangkat, mari kita isi masjid ini. Karena sholat di masjid pahalanya banyak, ganjarannya besar, tidak akan dikasih fakir di dunia dan di akhirat. Laguq dendeq saq mangkin enggak jari fakir, beras doang paran pahale niki sirah, nggih. Sampunang, saran kaya ini adalah kaya ati. Timaq kadu manuk tenang. Nah, iya, niki tenang, ate silaq niki ya. Ngeleleq ni ibu niki, nggih. Nah, tenang ate. Kalian saq tenang ate, timaq ndeq bedoe kepeng, masih tenang, bedoe kepeng pun tenang. Pade doang ruen, silaq. Pade doang ruen. Dendeq saq jari jaman mangkin. Lamun bedoe kepeng, mesaq nyepi roro. Eh, lampaq ngerokok kiri kanan. Demen ndeq bedoe kepeng, peregu tegenjeng kudu dalem bali. Iya, wah, niki dendeq sabaran niki. Lamun bedoe ndeq, silakan tiang pelinggih senamian. Mangkin, jamaah tiang yang ada di sini, silaq mangkin kita hidupi masjid ini dengan berjamaah. Niki dose saq pertama. Yang kedua, mereka mempunyai harta, walam yakhrujuna zakata, lamun dinuah sugulan zakat. Pelit, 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 pelit. Nah, dendeq saq pelit lalo. Dendeq isian amplop, bani ngisi 2000. Minimal 100 isi, karena iye jari irut tiang pelinggih senamian mangkin niki silaq. Enggak lihat tunas leq jamaah mangkin. Lamun zakat, mungkin hol tiang pelinggih senamian tidak cukup untuk mempunyai berton-ton. Uang harus banyak, harta emas harus lebih dari ratusan gram. Pire yaq bedoe? Sulit. Laguq mangkin enggak, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sebagian rezeki dinafkahkan. Lamun bedoe sejute, sedekahan 25 ribu. Araq sekediq, barang lueq. Apalagi barang unik saq kene ibu-ibu. Lamun mauq 600, sedekahan 800. Sambil milih lalu niki, ya Allah, ya Allah. Aneh. Araq sekediq silaq mangkin niki. Jelo Sabtu, jelo Selase barang niki, jelo Rebo barang niki. Ndeq araq kelebihan, amplop. Oloq niatan juk keluarge juk tiang pelinggih senamian, kadin saq ndeq tekakoq eraq isi ulah. Niki ruen, niki silaq. Engkah mangkin lamun araq kelebihan rezeki. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, atas as-sadaqatu tamna'u mitatas su'i. Sedekah itu menghindarkan orang daripada kematian yang jelek. Yam seteruk payu burung. Yam cekok payu burung. Yam teriq payu burung. Malah-malah ndeq lalo besuntik, mule yam beroat juk to Denpasar ongkosan sejute, 2 jute, sehat eleq Marina 25 ribu. Iye, berarti icanin keberkahan siq Allah, lamun kereng besedekah. Laguq lamun pelit, pelit didit bin demit. La ilaha illallah. Payu mule. Yaq sehat, oh, yaq sehat leq Marina payu. Tetipuq siq dagang oat sejute. Terus dagang oat mangkin ketuan. Selapuq kene, lamun menem meni insyaallah sehat. Tao-tao tepinaqan isi tepung. Ya, baruq saq pelit, coba ndeq pelit, ya saya tambah no niki, wah taon sehat. Nah, niki silaq, jangan. Kalau ada rezeki lebih, kita nafkahkan. Ada zakat, jangan sampai tidak keluarkan zakat. Karena saq irup jaman mangkin enggak nuni lamun yaq kesugulan zakat. Kembe yaq bezakat, aku be gelelah nambah. Ye uni niki silaq. Kembe yaq bezakat, aku be gelelah lalo makan. Nah, mate tesiksa siq Allah payu niki sini. Nah, niki nggih, jangan sampai kita pelit mengeluarkan zakat. Amalan yang ketiga, apa de nuah gaweq siq amaq ni? Napi unin ulah niki, ulah ngeraos niki, becerite niki. Mereka itu wala yasma'una kalamul ulama wal fuqaha. Ndeq nuah bae lalo dengah unin ulama, basen ulama, kance basen ulama faqih. Ndeq nuah lalo ngaji. Dengan ngaji pinaq diriq gedok. Mbe no lain tie guni niki silaq. Nah, mangkin Selasa, oh, Rebo ngaji. Sabtu ngaji. Niki nggih, leq anu, leq Budu Merah, niki nggih. Malik jelo Sabtu ngaji, Senin ngaji. Pokok saq ngaji doang, pokok saq milih. Aneh, poro-poro silaq niki aneh. Tetojek silaq di depan lalu bait BLT. Laguq BLT apa? Besok di akhirat terima niki silaq. Nah, iya kalau boyaq niki, kita terima nanti BLT. Silaq mangkin. Mumpung kesempatan hidup diberikan oleh Allah kepada tiang pelinggih senamian di dalam hidup niki. Silaq mangkin tiang pelinggih senamian sama-sama satu berjamaah. Yang kedua, tiang pelinggih senamian sadokah atau zakat. Siq ketelu lumbar ngaji. Iya, wah amalan niki mau tenang, tenang tiru. Ane lamun pas tenang irup jaq. Ndeq siaq susah-susah silaq. Aman, aman tindoq, aman napi aran lampaq-lampaq aman, lalu ngaji aman, karena wah iga segawe amalan saq telu niki. Insyaallah gawe nggih, jamaah nggih. Niki insyaallah amalan yang tiga ini kali sekali kepada tiang pelinggih senamian supaya ketika masih diberikan kesempatan mulut ini masih mampu berzikir kepada Allah. Karena pada saatnya nanti ndeq miaq tao zikir. Dendeq miaq sakit, guam doang ndeq tao zikir. Dengan kena la ilaha illallah, ya ilaha illallah, uni memang niki. Susah memang ketuan niki. Mangkin purung tao masih tao zikir, zikir. Purung tao lampaq, silahkan kita lampaq ngaji. Purung tao besedekah, imam niki tao bebeng. Ebengan diriq, ndeq tetebengan langan dengan lain. Kadin saq yadul ulya khairum min yadus sufla, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Nah, iya bebeng, kena niki diriq saq milih, tetebeng doang. Piran jaq sedekahan diriq niki silaq. Purun sama sirup, banyak-banyak bersedekah. Karena sedekah di saat masih hidup, inilah yang akan menjadi doa bagi tiang pelinggih senamian, untuk tiang pelinggih senamian bahagia di dunia dan di akhirat.